وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى، وهو ابن أبي زيد القيرواني: باب في الأذان والإقامة. Ma ken pe ba? Naam. Babu ɲa ni ke fil adhan, a ga sefananda ŋa, wadaniye n kiiten ŋa. Ay, fi bayani hukmi al adhan. Na wadaniye n kiiten bangandanda sariya ŋa, wal iqama, a do salle n ciginde. Wadaniyen do salli siginde, a da kuɲa kafume, ke babu noxo ŋa ga mulla i ni kiiten ko ŋa nda fina, a do i na i dabari moxon xa ko ŋa nda, i ga ɲaana moxo. Naam. A ti, wal adhan wajibun fil masajid. Wadaniyen na wajibi ɲa, mana wadaniyen kiiten ŋa wajibi ɲa ni, fil masajid, misidu. Ganta Malikinko maxa, wajib, waxatini ɲogoni, i na do sunna muakkada. Sunna xoto, xoto, xote ɲa ni. N famu? Fil masajidi, misidu. Sahaban xa ya. Wajibi, wadaniye, sunna xote ɲa ni sariya ke noxon di. Yo xa, Malikin ko nda xaydu gadallo digamen ŋa ti fil masajidi, misidun ŋa. Yero kuma, a salangu ben kin dan ke digame tuwanu do ko, nanta digame ke jahirun do ko nanti, a ma différence ro, masajidul jami'a ni naxa, misidu xoro be ni ko i ga debu noxo ko juma nga salu misidu be ni a do misidu le. Ma ke be ba. A digame ke du koy nanti fofo gana miside ɲa, a ro ken noxo ŋa, wadaniyen ni wajibi ɲa. A ma différence re xa, yelli misidu ŋa na tinto me ni ndala to me. Aw misidu la ɲaana, dingiro ɲogo na ŋa na daga debu yogo ni wacca. Misidu na me raxu raxu ɲa. Miside fay ke, a ga na ɲi dangini kane, karagi tummi, ta ŋa na miside tana mati. Arsala ŋume ngar kebe ko, wal adhan wajibun fil masajid, a do koy nanti har misidu ŋa na gabo me kamma. Mana banu ŋodoni yella ga banen xa jaman xilli. Wadaniye na wajibi ɲa i su di. Mana wajibi na sunna xoto, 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 xoto ɲa ni i su di. Wal jama'ati, a do jaman dingiro. Jaman dingiro, xa jaman dingiro, xa bila ni filli ya ni. Jamo yogo ni me ɲini, jama siginto fe. Ke ɲa na ga ti arratiba. Jamo be ni siginto ŋa ni. Mana, jama be ga jama ratiba, ken ni jama siginte ɲa. Xo jama be ga me ɲini noqu be, salli waxati ni cuti. Har ken ga fati miside. Ɲa dingira jamu ga me ɲini no ŋa. Bi shaklin murattab. Moxo a na ɲa tartibi ndengani. Yo, xa ga na daga ɲa dingira be jamu ga nta me ɲini no ŋa. Xo moxo tartibinte. Xo dingiro be ga na ni killo xoren xanne ɲa ni. Itti xore yogo wure a su ga salli no. Salli waxati ni ɲogo ni wori no wacca. Dangano ŋa na gabo i na salli no. Xo dingiro yogo ni xawo do xo garage ni. Soro nga me ɲi no i ga i tere fo nukku. Ko woto, ma ke meli xawara. Ma bologane xo poro. Ma gare, tereni ga wutin dingiro be. Musliman jamanu ku noxoni ŋa, kun dingiro toujours, tere ngare ɲagane ba, woto ngare ɲagane ba, ma poro ɲagane ba, magare noxu ɲi toujours i ga tagalle mun cigindini ya, jamo nga sallini ya, jamo nga na me ɲi. Xa jama kan kono waxatini be ni, sere i me sallini ya lew. Idan, ken pati jama'a ratiba. Jama'a ratiba na dingira be, a ga xuroda nanti yere ke bire su, soro ɲa na ɲi yere ga sallini xo miside ŋa, a ga na ɲi saha. Salli waxati ŋa na kiɲe saha dun kon cugi misi dun te, butiki ni texe. Sere yi me yi maxa yi su ga tu nanti ke ɲa ni almami ŋa. A ga xosi ɲa dingira, soron cuga me ɲi no i ga sallini. O deniye ŋa, wajibi ɲa ke ŋa xati. Pour na saxa dun kon xiri, nanti salli waxati kiɲe, xale xoron calli. Xa ken calli waxati ga na dangi, saxa dun miside ya ga na hawte, almami ratibi ndo jama ŋa na salli. Jama tana ga na ri ken palle, parce que saxa ke jama ta kutini ke ŋa. O deniye ta kun kutu. Yelli jama ratiba ga nta no ŋa, xo almami ratibi siginte nti maxa. Soro filli su dare xana salli, yani soro sikki su dare xana salli, o deniye wajiba xunta kun kamma. Xa da famu. Tayyib. Fa amma rajulu, amma sere ŋa fi khassati nafsihi. Na. Sere be, awa, a gi baane yimme duran xerexere kite ɲa noxo ŋa. Xo a do sere nta dome. Jamantari ni ɲumay. A baane ya na noxu salli waxati nga kiɲe. Fa in addana, yella ga na wodane. Fa hasanu. Maliki madhaben ŋa, a da sirondi. Bawani ke ɲa nga me sunna. Hadisu lina, wodani en pasamunta ko har sere nga na ɲi tammi son noxo ɲa. Har sere nga na ɲi gunnen noxo ɲa. Yo, sunna ɲani fa hasanun ke wureniya, sunna ɲani, xa sunna muakkada fe. Bi maana, sunna xote fe, o ga tini junubu yan kitana, nan tamma da bari. Xa ma famu. Bani Malikin kon no sunna, Malikin kon bane fe, tuwanu ko ga be usulul fiqh ŋa, sunna, a taxandini, taxandu ɲani. Sunnatun muakkada. Sunna be ga na ti muakkada, a na toxono su junubu ɲaana. Ke ɲa ni Malikin ko ŋa ni ŋa ni tina nan wajib. Waxatini ɲogoni me na ti sunnatun wajibatu. An ga ɲa ŋa na regene ke ŋa. Maliki kitabu no ya ti fo be da ŋa sunnatun wajibatu. Bi maana sunna ɲa ni wajiba ko kite ŋa da. Wajibin ken xa na manne, usulul fiqh ŋa wajibin ni fo be, an ga na dabar baraje ŋa, an ga na toxono junubu ŋa yi. I ga na ti sunnatun hasana, mi ga na ti mustahsanatun, mi ga na ti mustahabbatun, ma nafilatun, ma raghibatun, ko ŋi ma ko ɲa were ke no kusu, o kitabu kuno ko ni ŋa, ke ŋureniya sunna sire, parce que annabi ɲimmen da sirondi, ma annabi ɲimmen da dabari, xa ma a wajabendi, ummatu. Amma fam. Yo. Erreur be, futunde be ga da, o bange xaranŋanu, mpo gebe, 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 kita kile gare kedi. Kenya, i kulla simmoxo, Malikin ko xano ku. Fofo i ga ti da sunna mustahabu ɲa, ta mandubu ɲa, nan ga na dabara sire ɲa, nan ga ma dabara funde. Non, Malikin ko no ku, sunna deger deger ɲa ne. Gollu yogo ni i kulla sunnatun wajiba. Anta tella da mana ti sunna mbana yanta. La, sunna taxandinte ɲa, Maliki madhabe ɲimme yi. A wajibi manga du, a mustahabu manga du. Tayyib, har ahlul hadisi ni ɲimme ni noxu, ken moxo ya. Salafu salih, salafu salih hinna ni noxu, o ga na tanda golle be nanti fare sunna ɲa ne. O ma kiten ko ŋa danga tunde ke ko ŋa danga. Nanti ga na tanda ke golle ne sunna mbane ya, i ma ka ga ma kiten, i ma kuma danga. Parce que kitu kun karboya. Sunna pati duran kite de. Sunna mureniya, a ra ge fare ɲa. Xa kite ma ko, a ra ɲa wajibi ɲa. A ra ɲaana ma, o ga na tanda ŋa, sinqe na maxa si, sunna ɲa ni. A wure ni ya, a rage fare ɲa. Magebe. Xo ma kite ku ŋa da, est-ce que o ta ga mustahabbu ɲa na bay xanuwa ta. Xo soro be ni gi sinqunci ni ku ŋa simana ta, nda lingi nda na da bira gam lingi nda na da. An ga, o ga na daga birembe ke, o ga na daga ke sunna kite muru, o na ɲi ni sunnatun wajiba. A wure ni ya na sinqe na lamulle na sima ga xura haramu ke ɲa. Soxe layiri ni tuwano na xa keta na yokkondi ba, na fo kutu bakke ba. Ken na ri ɲa soxe sebe xana lamun kelle na bagay. Soxe nte tuwano na xa keti. Ken ŋa ra mun ɲa. Idan labuda, o ga na ɲi Malik kitabun xaranŋa, ngere simbe yimme, ku kitabu xaranŋa ɲi tire ɲene. Xa na ɲilli xaranŋa xaran moxo tanay. Gafeti, naxan wasantan xaranŋi ke be o ga ɲa dabarini, ganni ŋa o ga na ri digame ŋa ta, o ga koppan to kitte ŋa na wara to fa. Xa den digame ke fa. Tayyib. Ken ɲa na ga ti, فأما الرجل في خاصة نفسه فإن أذن فحسن. A ga na wadani a da sirondi. Yo. Ndokon xada nanti ke digame, parce que Malikin konna, hadise ɲa fasarni tay, fare ga jabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Sa'id al-Khudri hadise ŋa, na ga ti, awa, farende ma ko ŋa nanti, إذا كنت في غنمك. An ga na ɲi, an ga an tammi son noxo ŋa. أو باديتك. Ma an ga na ɲi an ga jeru dun kanŋa, parce que soxoyu ŋa xati ŋa na kiɲe soro ŋa ɲi ŋa na gili debe xoro ŋa i na daga, awa, jeru dun kani ŋa. Ken na ni ɲi na misale debe mu ma kabane. Ma debe mu ma kani filli. Ma kundun pera. فأذنت للصلاة. An ga wadani sallen danŋa. فارفع صوتك بالنداء. An nan xannen do wadani murki. Maxa kilu tigali se. Ada mana fo ka fan xannen. فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن شيء. Fofo nta wadana nan xannen mukku. Ala, إنس ولا جن, jinnan ta mukku ma hadamaremme. ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. Ganta a ga seedan danŋa alxiyama kota. Iyo, ke hadise, tuwanu ngari wari moxon be keta, wajiba xun babu ɲani. Wajiba xun babu fe. Bana hadise ga timane. Xanda hadise ga tarin katiya. إذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت. An ga wadani. An ga tara ɲa sarti. An ga na ɲa tammi son noxo, ma an ga na ɲa an jeru dun kan noxo, an ga wadani su. Fo ka fan xanne. Kere ko i nanti wadani ye ke feto wajibi. A ga nti ya فأذن, a ga da ɲamari yelli ti, wo na ti الأمر يقتضي الوجوب. Ɲamari ngari bana wajibi ɲa. Iyo. Ke ɲa Malikin ko nga ti, lambane ga, أما الرجل في خاصة نفسه فإن أذن فحسن. A ga na wadana da sirondi. ولا بد له من الإقامة. Xa feran ta dangu kuma. Salle gen cikin den harambane ga na. Sallen ke, feyera ta ke ŋa, awa, an na ken cigindiya, ken na sunna xote. وأما المرأة, amma yaxare, فإن أقامت. Madhaben di, yelli yaxaren ŋa a ga na sallen cigindi, فحسن, i da xanu, a sire ɲa. وإلا, yella ga ma sallen cigindi, فلا حرج عليها, ma kundum pe فلا حرج. Lixi enta yaxare ke ka mara junubun tay. Junubun tay. Lakin ke digame kundu sasa nta dalile tungay. Nta dalile tu key, sunnan kitabun noxoni ŋa, nta dalile tungay, har Malikin ku kuy meni beni ga kongo kundu fexa ke noxo ŋa, nta dalile tungay. Batiye, a ga na ri, a ga na sabati, xo salli siginden ga sabati, dinan noxo ŋa moxon be, mana ga sabati sunnan noxo ŋa moxon be. Dalile ga mari a noxon di su. Nanti yaxaren ken tay, yaxaren do yigo cuɲan kay. Nan joppe na différence ɲa yaxare do yigon naxa ŋa, fini ŋa dalile gantay. Ken ɲa ntelle ti soro ku waxatini ɲogoni, mi ga da kiitu karani durankini sere ya na ɲi dalile wo, dalile nti maxa ken kiite di. Nan la xumu kusu fayi, fayindi baane, xa da ken ɲa kafu duma xa diina noxon di. Nan maxa la xumu ku taxandi, parce que o ga na ro ke babu noxo ra ti komun xa salli siginde ŋo jebiye ba. Lemunun xa salli siginde ŋo jebiye ba. Ken bire ke tanke, o telle digame ke taxandi, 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 taxandu yayi. Dalile ganti ya la fi kitabillah, wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xa da famu? Yo. Ken kunŋa, a ti salli siginde ɲa ma wo dalile ya. Salli, na, na. Salli siginde ɲa. Salli siginde ɲa ga no kunŋa, fo tanonŋa, a ga koyini nanti salli siginde, a na yugun baane ya kamma wajibi, a nta yaxaru baane kamma. ولا يؤذن لصلاة. Xa da famu ba? طيب. I nta wadanini salle danŋa قبل وقتها, waxatin kaane. Na ŋodani, salle ŋa xatin kaane, a haramunte ɲaani. Na famu? A haramunte ɲaani. Malikin ko maxaya. Iyo. ولهذا a ga ti ولا يؤذن. إخبار معنى نهي خرج مخرج الإخبار. Kabande ɲaani a ga bogu, xibarin den babu. A wure na kabante ɲaani, sere na ŋodani, na tew, waxati maharro, a na daga wodani. لماذا؟ لأنك إذا أذنت, an ga na wodani, sere gabe ga na an wodani ye ke mugu, miside ri ye nte kun kamma, kun callini kaani ŋa ta ŋodani ye ke. Maga be. Yogo yi wacca wotu de ɲaana ni kan ɲaana ɲa tarin kana. Yaxaru be ni re gantari ni misidu, gantari ni misidu ŋa, i ni ko tarin kana. Wodana. Musafir gan ko be ni ga kaani ŋa, i ra gantari ni misidu ŋa, i ni ko tarin kana. Wodana. An ga na wodani ta. Sere gabe wi kaani noxo ŋa, i ko sini gili nondo no ɲa, i ni salli jin katu i na salli. Idan, i na salli waxti ya, i salli ke haramunte ŋa ni ki naxati. Mana i salli ke ga bono. ولهذا an ken be ga wodani ni miside ŋa, an ta telle abadan, an na ŋodani waxati ŋa kiɲe. Ke digame ni digame a ga xawana, ŋa expliquer nan carxa siri, o banŋe soro ɲogoni da. Parce que waxati ni ɲogoni, misidu ɲogoni, soro ku i me samana wodani. I ga me samana wodani ɲa, yogoni kun kunta waxati ma korosi ni mpina na wodani bana waxati ma. Yo mpa almami be ga miside ŋa, an ga na wori sere wo sere ga na wodani waxati ya, waxati ŋa ma kiɲe, an nan xawa an na ke ɲa xutuba yimme ɲimme an na expliquer. Debe coronda, nanti sere be ga na wodani waxatin kaane, sere su ga na du toxo debe ke noxo nan calli do an wodani ke bata salle bononte ɲaani junubu xa su ga ya nan ke ɲa ka. An be ga wodani waxatin kaane. Xa da famu? ولا يؤذن لصلاة قبل وقتها. Bare fa sangu ta ko ke da waxati ɲogoni du ko ita ko. Diga men to mun ko ngen cire ɲan. Waxati ɲogoni ke me sawe ko fet fa sangu ta ko muri du ko ita ko ɲan. Soro ɲogoni ye kunta mure na sere wodi na kaman kaane ko. O kinkin niya ta telle a gel maga gripati nga magari, bon, misale nga, na misale bo de penkina kay, o nga toxoni kono. Xa da raga xa sondo muno xa ganga be ngada misale su kini har na toxo kini, ne ken baro suturi ne ɲa da xa, ngana misale su kini xara lemo nga, na misale ɲa kini xay waqi, mbe ga dabari, a ga na hataji, an na famu a dingira nda toxo nda waxati ɲimme na ko ngi, o ayda. Yo, ganta, comme xaranŋe mari pour ke nga. Yogo, a wadani, debe ɲogo, a giriya fune na giri kapalle man kana do kebe ga me firni. A ga sigi a ga ti, Allahu akbar, Allahu, janka ke bire bani ke xayi kampolla ke xa pare, a ga ti ne rakke bugu me da tronge ke ga da, Allahu akbar, Allah, duga ma ga dugu tana, ta ashhadu an, aha, di kere dugu to do, ta ashhadu an la. Bi mana wali ya ke ke kan la joppana. Non, non. Bon, ke alwarama ke ga tana Allahu akbar, Allahu akbar, ta ke dugu to ta ashhadu an la ilaha illallah. Bon, an ke bire ke tan ke. Yo, ala kulli hal, yani, o nta, maxa an ga na ɲi kun patanpancini, xa na xa haqqilen toxo duyi. O ga na ɲi kun patanpancini Soninkara, o nta do buroye kappame, o nta do ɲeŋoye kappame, o nta do komi koŋi moxo ɲaana yi. Bon, Alla komo ɲaana yi, ga me firni Alla golle noxon di. Ŋandiye be ga be su noxon ŋa, ken ko ŋa na fatake. Ma maxa ni ga me ke fa. Komi yalla ke da dabar du ko ita, wa ba wala kin patan kin golle. Alla fara ni ke ɲa kati, لم أبعث لأنقب قلوب الناس. Alla min xay pour na soron condo mun noxon jaga kebe ga inna tu. Bon, ken bire, o na expliquer ni da manta. Nanti, a ken be ga ta أشهد أن لا إله إلا الله, wo de ni yemma ɲa, parce que ma wo de ni jofati yemma. Ando fa? Ma fa. Bon, ay ko an ke ŋa na Al-Fatiha joppa, ma ŋa kiɲe إياك نعبد وإياك نستعين, nke xa ko sawto اهدنا الصراط المستقيم. Bon, an ke ŋa na xempe no ŋa su, amma Al-Fatiha xara, n xa nda ke jofandi kundu ta amma Al-Fatiha xara. O kusoro filli su xalle, ga ko bangi ga ni ŋa na, Quran xaranŋe ŋa na taxandi taxandi. I na Quranen taxandi taxandi. I ke ŋor fundu ko ma me xana ɲaŋa na debarni. Ke na ke sora, ke na ke sora, i na to do Qurane yanqandi. Tuwano ma Qurane ma yanqa. Qurane ma yanqa. Tuwana sura tinanda Qurane yanqa. Ay. Abadan. Nta tuwana si, nta soxi yi me atu ken na, ken na kutu on no. Bana su sora xara kan ken bala ni. Ani me. Xara Qurane yanqa, khatmatul Quran, kempe. Kempe khatmatul Quran. Idan, ken ɲa na ga ti, a ti, ولا يؤذن لصلاة قبل وقتها إلا الصبح, ga nta suxuba. An famu? Yo xa suxuban xa, wo de ni fana ke be ga dabarini. An famu? A ga ti فلا بأس, basunta, أن يؤذن, i na ŋodoni laha, suxuba ke sallen da ŋa في السدس الأخير, a sikki tumundi lagaren ŋa. من الليل, geli wuron ŋa, kene do wundunde ɲa. Ken pet pour salle. Ma gebe. Ken pet pour salle. Xirindana fana, be suitu, xirindana fana, ke ŋa xirindi lere ke be salle waxtu. Be suitu ken ken. I be da salli ken ŋa xati, non do na ken gir tanda ɲa ko ŋa kan calle jirge. An calle ya, ɲeme anda ken ken taw. Ken ken pour wundunde ɲa. والأذان, wo dani kuma, الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. ها؟ أشهد أن محمدا رسول الله. ها؟ Wo dani, la budda harfu, a xa harfu kuna ŋamuwa. Ko ŋa Qur'an ŋa, an ga na ɲa Qur'an xaranŋa, a harfu ŋa xawa gemme moxon be. Yo, an ga na soro kum go dani ni, ewa, waxati ɲogoni, n'importe quoi. Ya, ya, fo be ko mo, sere me to ka fo be ko. Surtout sigiru kuna ko boni maxa, أن محمد رسول الله, a na famu, wala رسول الله, ha? Bon, ken nta telle. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا، ها؟ أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. ها؟ هذا هيا. حي على الصلاة. ها؟ حي. أنا يا كفر. حي على. هذا هيا على. ها؟ حي على الصلاة. Ti ken ti ko ngini wala mana حي على الصلاة. Ti ken ti ko ngini. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Ha? Fana ke, حي على الصلاة. Filandi ke, على الفلاح. Tamam. ثم ترجع, sagana yille sagandindini, بأرفع من صوتك, ti fumbe ga ŋurginta xanne ke di, أول مرة ta fana. Yo, ke mana, an ga na ti, الله أكبر، الله أكبر. An na ti, an na mulli ko. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله. Bi mana ni mulli ko. Ken palla na ti, أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا، ترجع ke mana ni ke. A ga ɲa ŋa di mullin ko, an na yilli sagandini بأرفع, ti xanne be ga ŋurginta. Ha? من صوتك, dina tan xanne ke, أول مرة ta fana. Xa da famu wa? An na so sagandini ko. Yo, mana a susu fe. Tashahudu ke bana, seda ko ko. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. An ku ɲa ku mullin ko. An ga na duguta na yille yille di. Mana an xa ŋurginte na yille yille di. Xa da famu. فتكرر التشهد. An na yille yille ni seda ko ke xadi. فتقول, an na ti, أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي xadi karama. Mana li karama. حي a wure ni ya, أسرع. Jawon talli. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Xadi jawon talli, xadi karama kata taqdiren gollen ŋa. حي على الفلاح. Xadi kata taqdiren gollen ŋa. حي a wure ni, هلم، هلموا. Xadi jawon talli, xadi karama. Xa da famu ba? Sere, fulbe ta ke حي على الصلاة ke, ko? أشهد أن محمدا رسول الله. Nti fulbe be ta ke ti أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Non, anti ke, kuma na ya wudu dun ko. An junga na nat حي، أشهد أن لا إله إلا الله. An na ko tani fili. A falla nan xanne ke wutu kam. A falla na أشهد أن محمدا رسول الله. An na mullan xanne, illan xanne ke wutu kam. Naam. Voilà. Ndira ti kuma, anti ya kuma, na ti أشهد أن لا إله إلا الله. Yo, yogoni ken dabarni me basun tay. Allah ya tini, أشهد أن لا إله إلا الله. An kan xore. A falla na ti, أشهد أن محمدا رسول الله. Ganani gandanga, الله أكبر، الله أكبر. An na shahada ni ku fili sumulli ko. Ken palla na ko. Ganani gandani ta. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Mama fa. Voilà. Ken palle, an na shahada fillandi. أشهد أن لا إله إلا الله. An na ti, yure, أشهد أن محمدا رسول الله. Bi mana, a ga da ni ŋanda. Ken bire ken kin ni tafasil ni ɲa, détail ni ɲa ni, fuqaha ni ŋa me so ni ɲa mushkila. Mushkila. فإن كنت في نداء الصبح. Ila ŋa na ɲa ŋa suxuba ŋo da ni ɲa. زدت, an na jidindi. ها هنا, ke dingira di, bi mana حي على الفلاح ke noxu ŋa. An ga na hawta, an ga na ti حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. Yere kuma nda la hala, fiqa ɲa xote. Fiqan xote. Toujours nga digaame be ko, har ken kota conférence digaame. Wallahi, digaame yogo ni e bungi kono. La ra ɲaana kallen palle, tampille, tanjikke, presque mumkin 50 aw 100 sana. Soninko i na ri kumpa mu folo man. Parce que an ko hadamarenme digaame su ga ri na. An ga na game ti xo gajame, an ta ke digaame fa. Digaame bi ga na ra nga gara nga xonu xulun xulun ta digaame ɲa. An faamu, a terinka xonu xulun xulun ta digaame. An ga nta yimme, a terinka manga da laba. An na tin tay. Yo, ken ŋa base su te. C'est la dictature fi fikr. Ah, dictature do maxa ya nanti n ga na fo be ko ma n ga na. Mais seulement an ga fo bure n ken ni n ga ke be ko. Toujours sere, an ga sere digaamun terinka xo an ga jalle mane. Yo, an ga na digaamun ba. As-salatu khayrun min an-nawm. Salli sigindi waxati. An ma salli. Sallen sigindi waxati. Kara ken cusu salle ke sigindi waxati ɲani. I ga na ti salatu khayrun min an-nawm ti dagiri ga dara kanu pili salatu na salle. Ken kato ko wundu. Alla ga salle jirge na Alla ga ra gena salle. Diga ko. Salatu khayrun min an-nawm kumi waxati la fajr. Wodina na fana ke ga xirindini wodini ni waxati kebe. A na fa mu garga be yimme kuɲi men da debari deben no ko ɲa. I terente ɲaana beddan noxo i ga wonani, wonana na fono. As-salatu khayrun min an-nawm, salle ɲa n pasu xayru kono, wundundi xalle ɲa. Ha? Maxa, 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 maxa. Yo, xa wo bange, i kunte la debari waxati ke be i ga na pare i ga salle cigindini ya, ya ta salatu khayrun. Mana i me taxa i ga ta. Iyo, an dum dandas. An ga wari ke ga mara kan dabarni sasa. Nga komban dabarni sasa, ke ɲa ni nga tin diga mu ɲogoni te famini sasa. Nge me pare kun diga mu ɲogoni na kun doxi palle. Nanti il faut qu'Africain na mboxi bakka sura ku Maroc, Maghrébin kuy dina pamule. Fo mboxi bakkiya. Mati silamaxu, silamu ni ɲa musu. Minne do dinan pamundi kitte ɲa, Maghrébin dinan pami moxo ma ɲa. Africain ni kun xa fami moxo sunti maxa dina ke Maghrébin xa. Mais an ga na Maghrébin ni ku fay wati. Dina ke fami moxo ke be ge maxa fofo siro. Dolo mbara suga debe ke muslimo nga dolo, dolo minna iya. An na faamu. I fay debe ke an tin ko ku ya nta kitabu nga lefini gide na Afrique. O di ga bire, xadi o di ga yere. Xadi ni ɲaxaru ŋori ga yere moxo be, yimme ni ga yere moxo be, bara bure su ga yere. An na faamu, dolo minna, se su do dolo minna ngi bak. Bo a ko ku xa dinan pami moxo do sunto ku maxa, iya. Ken, fo xana ken ŋa ra. A wure na manne, a wure ni a xattuwa non xana, xara e xa yimme ni famu yillo diga mun kama, o ngir tini ke dar sala gumen, dar sala gumen di jukudum pata ma ɲara. Ha? An ga na ti arsala ko men gari kebe ko banta ko bire ko tax ati yaxare nga ma salle jigindi fofo. Bon, xana ga ken delile mu kitabu xana fa delile nte. La fi kitab wala fi sunna. Bon, delile ga nte. Wona fo ko nga arsala ko men da nga ba. Abadan. An ga na arsala ko men cigen xence sikku tammin kette tammundi ke yimme bakka. Xa kente sikki, o ga nta tina xa tu futundi. O tini a ta, la'alla a ra ɲaana hadisu be ga do ke xibaare batte ŋa, a ma regi su. Walla a ragi ya. Xa a ke ma kumori fo semben toya. Sababu ni nga bonya ni tuwana nga kite yogo walla fo nkana nga kempe to ko bana nga ta tuwa. A ra yogo a ɲaana maxa ya, a na ko sikki sababu ni ku warti do, kite ke warti do. Mais ku ŋa ra yi be ni ga ke maxa ya, ku na ri banga ke dana ku ŋa ra yi ni wose puranna, wona ku hadisu wara falle. Ma faamu? Bi maana na takhsis ndabari sunna nabawiyya ŋa na faren sunna mburta. Na soro ɲogoni bagandi, na spécifier, na soro ɲogoni bagandi, ni yogoni toxano ko hataji dalile. Nanti bane, almami fulani, nanti walla yimmanke fulani, ti ke toxo se. Hataji dalile ɲa. Ay walla kitabe ŋa, bire su nga ko mbanda bari nga tana kadama, Alla diga ngibu gibu diga mu ma gebe ga Qur'an gari burta burta ndi yimmentiya. Jakka bagande mburte, hiju mburte, juman calle mburte, xibar gebe gebe ya mburte, Alla diga mun noxondi. An ga ni tirindi burtandi yimme ŋa, burtandi yimme ku be ni gi ko ŋa nday moxo se. Pour sere na kamane kallanki ke a diga mu an ni burtati ke. A moxo se. Cheikh. Na. Yaxare la wa xarindini do mi fide. La. Yaxare anta xirindini miside, limada? Maxa ŋara, mbayi ɲa ko ŋa ndan ke xay. Soge ɲani yaxaren xannen kamma, yogoni ti lawra ɲani, yogoni ti lawra fe. Nke maxa yaxaren xannen xote lawra. Mama fam. Yo xa ken coxiye danga yaxare ke xannen danga, maxa ɲa fitina yo mutonu danga, o teti yaxare na mo yaxare ga na daga sigi minbari wacca, micro ŋa ya wode ni kunta cu toxo ŋay, toro ŋay. A na ɲa yogo danga jarubi, a na yogo ɲa danga. Ken dingira danga, ken coxiye dingira danga. Nke maxa, ya, soron be ni ga ti, nanti yaxare lanto wadanini, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nanti yaxare lanto wadanini, to ŋunna kun kamanne. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Moussa. فإن كنت في نداء الصبح زدت ها هنا: الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. Iyo, salle a yan pasu xenko ŋa. Salle a yan pasu xenko ŋa. لا تقل ذلك, maxa ken ko, في غير نداء الصبح. Suxuba ŋo doniyen tana ŋa. Iyo, suxuba ŋo doniyen tana ŋa, maxa ken ko. Iyo. Bawo nan gana salli fana, la khasara futuro sokko, sembetina الصلاة خير من النوم. Nuko modo suxuba ke. Yo, wadani ye ke a fage ke kundu. Allah mana diga melle gare ŋa keta. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. مرة واحدة. لا إله إلا الله keke. Ana ke ko mata bane. Kenta fille na ko. Cheikh, a fale mo. Na. Xatmi woni wala kitabu xo ga ina Allahu akbar, Allahu akbar, ta ina ati. Yo, tarbiya. Yo, an ga tu wadani yoku, an ga na daga hadisu ŋutu, wadani yoku sixani mbogu mante ɲawre. Bilal xalle ŋa no, ana famu, Zaid xalle ŋa no, Abu Mahdura xalle ŋa no. Riwaya ni ko a bogu mante mewre. Yogo ne tarbiya ɲa mana kuga tanna tarji'u ndabal. Tarji'u, o ma wa xibara ni. Tarji'u murene an ga na shahada ke ko, أشهد أن لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر, an na kutu ku mullin ko tani filli, ma kebe. A fala nari fankantan ko, a sugure bana me xa kuturun kuntan na su fankantan ko. ولهذا, an ga na daga Madani, Madinan ko, i kunna wadani ke de tani na hatiya. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر, ina ila ko. Voilà, ini ko tani na hatiya. Yo, kuguntiniya, an ga na ko an xamurginte tani filli, an xannen na mullin ko tani filli. I na ti ke da tarbiya. Naxati muskila sunta i ga fati riwaya de be so ke mananta. Yo. Est-ce que fajir ke arkanu julli yo, misali kat suba ya fati. Est-ce que ado fajir ke wodini yan digtime ma, mais Allah ya salli gilan ko an ka. La, abadan, abadan. Araka, fajir ke araka num pilli, ado wodini ke malin tentame. Sebe o bange bati mo ko nyangana finiya daga ni na Mali me moxo ndambe yogo ma xarambali gala simma, nanti ke nanti dabarini ke falle. Salatu, nganum ki salatu. Bo serera daga fajiri ngara kanum pille sali no bange salatu kane. Non, contraire. Soro ɲogoni salatu fara ɲi me ɲi waxati ɲogoni fajiri ke araka num pille sali ni kanya. Kata garni sile. Ana fam. Bon, fajiri ke araka num pille kunya, fajiri gana yingi ta kat xaga sali daga na araka num pille sa. Allah sali ni me waxati gille ana ni xamsa. Parce que n da ka sayo be ntinde, a kuma ntindi ko, a kuma ne misiri ke fene ya sirin kame. Mais ana baki kanya da ana kanu fili sali. Ana fila na kanya. Wala ana fila. Ma gana duguta, ma gana jigiti sali waxati ba kinya na fajiri ngar kanu fili sali na misiri. Ay, d'ailleurs, a kuma nonga suro ko wundu sa kirinde. Ana baki kan no da ana. Yo, ken ŋa ke maɲa. Ken ŋa maɲa do mana be, parce que fajir ke araka num pilli, nafila ti falle. Wa xa ga na ri miside musu fa na nafila. Voilà, parce que ndi mana, xaro soro wan ga do ken bate, ngege ari nge trini. Ndinge. Fajir ngara kanu pila Allah salli nan kame, a sarti ɲa nan ngani salli, an ngana ri ta to ko suba jalle. Yo, xana fajir ara kanu pili salli, na ɲile nafila na falle xadi, yo, ken ɲa linti muskila ke. Na. Na. Yangi misali ba. Be, Fasanguntaxu ni ɲaani ya. Fajiri ŋa ra kanu bila la fare do fasanguntaxu xoore ko ŋa ya. Nanti ya ko su duna do fofo ga duna no ma. Bo xanga mi salli duna junubun tan parce que wajibi ni fe. Na. Ke ɲa na ga ti, فإن كنت في نداء الصبح زدتها هنا، الصلاة خير من النوم، الصلاة خير، نعم. والإقامة وتر، monti ke laxe. Yo, salli siginden kuŋa, a ken baane baane ya. Xa ma famba. Yo. A ken na witrun bajjo. Salli siginden ke, an na ke ɲaana baane baane ya. Maxa ma famu. Yo. An ga na ni sallen cigindini, الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة ke. Nda simma est-ce que awa diga mun ken kamma ti, a ke الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. Tabane. Ma ke ya fe. Malikinko, mu'tamadun ne ke ya yi maxa yi madhabe ŋa. Mana tugu fo ne ke ya yi maxa. Lakin ke kundu fihi nadar. Iyo. Parce que bawni ke kundu sasa, hadisum po banganto ne ke soxi. قد قامت الصلاة ke hadis laban tolli, fasarindera ganti fasarini ni bagunu. Allah nti fasarini, fasari moxo su, an gi bakkan, Allah nti lankundini xa, bawni sahanto ɲani, nanti قد قامت الصلاة ke na tani pilliya, الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Xa da famu? باب صفة العمل. Cheikh, iqama, par exemple, mais xana misile no, almami da sigini salli, an ga na sigini, ma ta sigini. Almami da sallan cigini. Yo, i salli, an ke mu salli daga, assalamu alaikum. Yo. An est-ce que na sallan cigini ma? Est-ce que an lege fo ya almami ke sallen ŋa? An ga mara ge fo ya, an sallen dura ɲa, idan an ni iqama da barni. Sela gana ɲangana re miside ŋa, an da almami ɲa salli. A xallege harara kan pillandi ŋa. Yo, ken ke ɲa. Mana lo da batte ŋa lege ar kallegere ŋa masala. Harara kallegere ŋa, afwan. Bo ken ke salli siginden ta xana. Parce que almami ŋa bakka dan to sallen no ko ɲa. Yo xalli an maharage fofo ay. Lew, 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 an marage harara kan timmante do almami batte. Xafi bani wo. Se langari an da almami ɲa ma dugu ta xanti Allahu akbar di batte. An ka fiya sallen noxo ŋa. Haranga marage yara kanne ke timmante. Misala li, almami ŋa an ga rini, i giri sigi tale sujudi. An xosiri, an xa xosiro di batte ŋa, an ta Allahu akbar di batte. Sal sigi na tawa. Sangare ken polomane be kita horoma ɲani. An ta salle bakka, tar kanne bakka. Xa fa sangunta xo ŋa, almami ke, batta ma xa ke fa sangunta xo, sal siginde taxan. Xa nga rini tayi wotina assalamu alaikum. Yo, an ke nan tale ɲa batte. Naam. باب صفة العمل في الصلوات المفروضة. Yo. Ken babu ɲa, gasa fananda ŋa golle a maxa kuto ŋa, صفة العمل, golle maxa kuto. I mana ko ga tini, an na ɲaana kamo. الصلوات, an ga gollu ɲaana moxo be farlan callu ŋa, المفروضة. Farlan callu be ni, Allah ga ri farla. وما يتصل بها من النوافل والسنن. وما يتصل بها, a do fo be do sallu ku ga karini me, mana i ga do me, a do fofo ga sunini sallu ku, mana farlan callu ku, geli nafila ni, mana nafilan callu, a do sunna callu. Ke babu kuma, wa, o diga mun anda ŋa keta, farlan callu ku, a do fofo gi do me geli nafila ni, a do sunna ni. مؤلف رحمه الله تعالى: والإحرام في الصلاة. Iyo, joppe moxo ŋa mu. Parce que Faaren Nabi sallallahu alaihi wasallam hadise ŋa, مفتاح الصلاة الطهور وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم. Iyo. مفتاح الصلاة الطهور. Salle ya xarle men senda kunya. وتحريمها التكبير. Noqu be sallen ga fosu haramuna maxa ko yigede sefe do terende do golle tana, o ga tana harama maxa keta, التكبير, an ga na kabariya. Sere nga ni moxo gamundi sallen da moxo su, tanka gamu kabari a daga cefe, a daga ɲige, a daga na fo gabe do. تحريمها ke wure ne sallen ga fini ŋaramuna maxa waxtini beni, التكبير. وتحليلها na bagu sallen noxo ŋa. Alla ga gollu kube no gadi ko nanti kaba ma Alla ga yide ba ni ko nan cefe, nan ɲige, nan tere, التسليم. Arsalan gumen ŋa gana a di digamen joppa gana ti والإحرام, harami kabariye. Idan ar joppa ti fari ŋa bisenya, تحريمها التكبير. Ama fam. Harami kabariye, mana kabariye be ga fini ŋaramu sere ma. Ke ɲa ni Soninko ŋa tandanga. Harami kabariye, parce que nga kabari bana ta. Sefe ŋarama maxa, terende ŋarama maxa, yige ŋarama maxa, ila akhiri. في الصلاة sallen ŋa, لماذا ga ti في الصلاة sallen ŋa? Ihram tana no ŋa ba. Si. Hiju. الإحرام namuye, no ŋa na xili namuye. ولهذا ga ti والإحرام في الصلاة. A ga da gadallo digame ga da qaydu lay. Qur'ana maxa simana nton do namuye cefenya. أن تقول، أن تقول. نعم. An nan ti الله أكبر. Kiya. Harami kabariye, o ga na ti harami kabariye. Kiya. الله أكبر. Iyo. لا يجزئ غير هذه الكلمة. A ti ke kalima tana nta wasene. Iyo. Yali ke kalima kundu na a faraxu a nta wasene. جميل جدا. Malik majabe ni mexisu. Kama xasima isu diga ben kiya. Ile me so yogoni ti, i ti ke diga ben pour sere be ga xame ko. Dara ko. Sere be ra ga tini, الله أكبر. Ala ko xame. Alfa. Silla ga na ɲi sere be ra ga da. Kuma xande mu ko lew, الله أكبر ke mara ko. An ga na tana ko ga ko mo bana bonondini ala ga mama na dugu santi. Xirsu kuri me sokki ngal hala. Yogoni tana lo bi niyya, madinga ni na lo. An ci tan ci. Amma fofo. Mana i xame. Xa yogoni kun tana lo ci xame. Allah ko. Na salati. Allah ko. Ku digamu kundu sasa. Ko na madhabin xisun digamu ɲa. Watuma xara, a di digamu ke fa. Parce que wacca nga na ti africain da nga, a nan cimme fini kamma, ken ton a ɲana ko ken ma simme no kun ta fini. Xo madhabe ke be go maxa digamu bana ko ngana ɲaga madhabe ke, madhabe ke, madhabe ke fo ma xo ni to ko. Mo ko ya do madhabe ke xara. An faamu? Iyo. Ken bire, Alfatiya ɲimme kiten na ken noxo. Sere be ra ga Alfatiya nda, lew kuma mo gari ken cefe. Mo gari ken cefe. Iyo. Nke ma hokuma, sere be ga na ɲa ra ga nta ya lew, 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 a ra neni la ga nta tini Allahu Akbar ya lew, an da xaramunde moxo sa, Qur'an da ga bonondini ya. Ha? Tana ko xa na talla a gore. Talla a gore na talla. Allah fa dara be. Est-ce que an ɲa ga ke babu kundu sasa? Babu yani Soninko ŋa xawa juhudun da barne. Bon, o nta folla ke ŋuɲini ŋuɲindi moxo be soronŋa, Arabin xanne ke xaranŋe nga tele lampi no. Parce que Arabin xanne ke xaranŋe na wajibi ɲa maxa do kan kille, pour na katu kille kita kata Alla kitabe. Parce que o ga na Arabin xanne ke xaranŋe lampundi soron maxa, a da dalla, da dalla, worini kor sere yimme ya, a ga har Qur'an pasar no da. Ma ke a be. Yo xa, soron ga na kite moxo su ga Qur'an ke xarana tu, Arabe ke xarana tu, xana kanta soron ŋo soron ku noxo be su go noxo ŋa. An ga na mama terinka, an ga na kisima terinka. A ga moxoni be ɲa, a ga diga mu be ni kongo, a ɲi metina har ke ga ke ko soni ka. Mana yimme do taya nta ya Arabe ke. Yimme do ta su de. Ke duwawu be su Annabi ɲimme ga debaro xisu ga be su Alla di kume. Na ti ndetina Alla di kume, o ko a di kume. Parce que o tini ma an ga do Arabe ke, i ko xara ko Arabe ke. Donc, gilli ke be ke ga ko masa sa Arabe xanne ke. Sere ke be wo do haro yi mo wono ko ke yoro wacca. C'est pas la peine, an do wata. Mais an ga na ɲi wacca o tuwanu nga ɲa soro e wuntin tongani. Ana ba. I ga ma xa ma fam ko nan ta Alla na Arabe xanne bana. Ha? Dalile sutura na duwa nan xaw ɲaana Alla Arabe xanne bane. Kuɲo go no ga do kumpa sere soni ga xanne sasa. Na safa na ko soni ga xanne ke na ko sere ke dama. Ha? Alla an ga ni ŋosorundi ti an ga lale ŋa bakka ŋa ra maxa. Kine. اللهم أغنني، اللهم أكفني بحلالك عن حرامك. Walla an ga ra tanga ke tanga ni kirsu ko. Ana fa mini wuri mo ɲande. Mustafa. Xangana soninke ke ko kunan ko ta bane wala ta ni filita ara i korosu daga wuri. Xanda ko soninke gana koros ke daga wuri dura ke jibe ma wuri fete. Kuma ga ko ni soninke xanne ke ay wuri fe. Yo xa ken poti ma giri kuma a giri xarangano kuyi meni ay. Ana fa Alla ga diga men ko Qur'an yimme ga mamu walla ga ko na tiki Alla ga xanne su daga xanne na kawa fi. Nanti soninkan xanne ke xanne ke no ko ɲa xa ke fi Alla kawa fi ko. Nanti xadi siringa diga me su ko an ga ko xanne su Alla toro me tabaraka wa taala. Awre ni ya fiqa ado aqida o bange i ga di bo bakka me. Fiqa mbane ga brenta ya aqida ga taro ma. Matu maxa liga. Mana Alla tuwaxu ga taro ma. Ke ɲa liti ke mo ndambe su. O ga ke be xaramo kitabe na. Ke ɲa ni. Fami mo tana tano ke nga fe. Asalan gumi ngar ke be ka ti ولا يجزئ غير هذه الكلمة، ke kalima tana ta wasene. Xo an nanti wacca, الله أفضل. Alla, ma an nanti, ma adri kalima tana su. الله أرحم. An na ro الله أكبر batenga, anta wasene. Anta wasene. Har famu ba? Ke ɲa na ga ti, لا يجزئ غير هذه الكلمة. Ke kalima tananga anta wasene. نعم. وترفع يديك. An nan kittun pilli wurgi. حذو منكبيك. An kunkun pilli. Jonko. Hadwa. Yere hadwa wureni, jonko me. Hadwa wureni jonko me. Yogoni ga kittu ko filli wurgini moxon be, yogoni kuntu kuwa. A kittu ko filli futu kamun kunda. Allahu akbar. Bon. Yogoni xa, n'importe comment. An nan kittu ko filli hadwa mankibayk. Mana, xo Alla ga ri taga moxo ke be, an ga ni gunta. An ga na kittu ko filli gunu kundu, Alla ga ri taga moxo ke be. Ha? I gemme, ke ɲa na waxati ɲogoni ga tini, an kittindoro mun nan gamu, an toru lemu. An kittindoro mun ku ga na gamu, an toru lemu ku ita. Sefe ken bira kittu ku fay ke hadwa mankibayk. Ha? An kunkun pilli jonko me ɲa. I ma ta nanti kundu, i ma ta nanti kundu, nan kittun pitta fitta nokku moxo su woni ganda. أو دون ذلك, ma ga na hari yan xa folo mane ke umre yimme, c'est pas grave. Quoi? Allahu akbar. Haranda yan xa wure fo. فإن كنت في الصبح, yella n ga na ɲa n ga suba ɲa sallini, قرأت, an na xara جهرا bange بأم القرآن, to Qur'an saxa. An na Qur'ana saxa xara, jahran bange. Yo, mana, suxuba ɲaganani, an na bangandindi. Xa ma famu ba? Yo, suxuba ɲaganani, an na bangandindi. La tastaftih. Mana, suxuba ɲaganani, an na bangandindi. Nan joppe ti Al-Fatiha. Awre ke tantana Al-Fatiha bana xaranŋe. Lakin an na joppe ti, an na bangandindi. La tastaftihu. A salangumen ti. An tan xaranŋe laxe ŋa sana. Bi bismillahir rahmanir rahim. An ta raxe ŋa sana ti bismillahir rahmanir rahim. Fi ummil Qur'an, Qur'an saxa ke ti, mana Al-Fatiha ke. Wala fi surati allati ba'daha, an ta bismillahir rahmanir rahim ke ko moxa, sura na sura ke be ga rini Al-Fatiha mpalle. Xa da famu? Wacca, Malikinko ku, yogoni ke ɲi ngana dutirindi na yala Malikinko ɲana ba. Sanga rigi, almamin ku foke bo wacca, i sage bismillah, ke a bangante xare. Ina bangante xare. Inda ken dabari. Na bismillah ke bangante. Ma wafaqu sunna wala wafaqu madhhaba. I ma gam sunna ŋa, i ma gam i madhhaben xa. I madhhaben ke tanna ma xara lew. I xa ya xara. Sunnan ken xa fare ɲa gundana, i kunna bangandi. Idan khalafu sunna wa khalafu madhhab. Ken bire na ɲa Shafi'i ko. Shafi'i madhhaben ɲa ni, bismillahir rahmanir rahim ke ga bangandi. Ken ke ŋure ni, a na giri madhhabe, na daga madhhabe. Na giri madhhabe, na daga sunna. Ke la ɲana. Xa na giri madhhabe, na daga madhhabe ke, ken ke ne ko talfiq ɲana. Na di, na madhhabe ni tolom, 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 mena. Yo, Malikinkon nan ke ya rayi, kunde taxu hadise ya kamma, Abdullah ibn Mughaffal hadise. An na famu? Yo, ganta hadise ke tuwano da hadise ke yillandi. Har Malikinkon ɲi ma xirsu xoro da hadise ke yillandi, an na tamsa. Na da hadise ke saha. Kebe sahanten ga ni. Masala ke gilli gille ɲana jagande ke be ga hadisun ga da atraf ni ga be kat, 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 ana ko ma. Anas bin Malik hadisu. Kebe ga saha, ken ɲa nan fare alayhi salatu wassalam. Ani bismillah ke xara. To fo be ga ken tallan bangandini, ken ni Jabir bin Abdullah hadise ɲa, fare ŋa na sigi salle ŋa ga kurunu, a ti kota go de tirindi. An ga na ta Allahu akbar, an ga kurunu, an ma ko. A wo si yille, du'a istiftah ni be na gi ko mana, ga du'a ni be ni kono, ga salle laqan santiya. A do bismillahir rahmanir rahim. Maga a'udhu bi ta'awudhu ni, a'udhu billahi ko, a'udhu billahi samil alim. Ha? Min ash-shaytan, min hamzihi, wa nafthihi, wa nafthihi, ila akhir riwaya ni nganta ba no kombe. Na bismillah rahman. A fami kembere, no si fare alayhi salatu wassalam. Ani du'a, ani bismillah rahman rahim ko mo khanya mundana. Yo. طيب. فإذا قلت إلا مناتي ولا الضالين، فقل أناتي آمين. Allah ŋa ira. Zango dal Fatiha ke duwa mun ɲaana. Ma ke be ba. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Ken tunu duwa mun. Ya ngana du kana ke amin. إن كنت وحدك. A salangu men ke ta gadallo diga men kuma. A kenti yela ganani an gananya an bane ya gani. Ma gebe ba. Iyo. أو خلف إمام, manga almami ya falle. Sellanga almami ya falle. Anna ko وتخفيها, xanna muxuti. Xar famu ba? Mana yella gana, yo, wo tukhfiha ke wure nan na ba, haram ba ne a gana ɲanga ko nan na mundi. Walla ngal ma min palle. Wo tukhfiha ke no do, in kunta wahdaka aw keri do kinya batte. An ba ne a gani, manga almamin palle ya ba, wa tukhfiha anna amina ke anna mukunti. Wala yaquluha al-imamu, a ti almamin ta kono. Naam. Amin, a wure no, o ni salli misiri ke di, Fatiha halle, o maxa ti amin, maga koni kamu. Yo, ma dugu tani. Ngari. Wala yaquluha al-imamu, a ti almamin ta kono. Ko almamin ga na ɲi sallin ti saronŋa, a ga na al-Fatiha xara, a ga na duguta, a ken ta tini, an ta tini amin. Fima fonŋa, jahara fihi, a ga na bange salle be di. Xo futuron calle, ma saxufon calle, ma suxuban calle, a ga na al-Fatiha n xara, a ga na duguta, an ta aminan ko. Wa yaquluha, xa Maliki madhabe, i ti, a wa kono fima fonŋa asarra, a ga na gundandi fihi, salle be di. Xo mba, almami ga na gunda xo salle fana, ma la xasara, gundo pet kunga ba. Ma futuro ŋara kalla gare, saxufo ŋara kalla gare, ŋara kalla garu, yo a wa kono ga na gunda fo be di. Tayyib. Wa fi qawlihi iyyaha. Awa almami ke konŋen ŋa iyyaha, amina ke di, fil jahri, bange ndingiranŋa. Parce que tuwanu ɲogoni Maliki madhabe ke, kuntiya différence nta gundo dingira do bange dingira naxa. Har bange dingira ko sali fana do la xasara, a do futuro ŋara kalle gare do soxo ŋara kalle garu billi. Non, futuro, non, a da ɲa kuɲa ko. Mana bange dingiro ko futuro ŋara kan panon pilli do soxo ŋara kan panon pilli do suxuba ŋara kan non pilli. I tan xawa minan ko kusuya. Ke ɲa na salangu mi ke a ke ndi a rayi ko a ti ke a rayi ngani ke ba ke xalle ngani ke ba. A ke a be. A ken xalle ni ya nan tan ko ŋo gundon dingiro ɲa to ko bange dingiro. Yo xa ti kunŋa. Wa fi qawlihi, awa almamin ko ŋendi. Yo bange na ti, wa ikhtilaf. So yenna do. Fi qawlihi, almamin ko ŋendi iyyaha amina ke di fil jahri bange dingiro ti. Ma xama fam. Ya wure ni a kembere ke danke, ma ɲa ben kilisu mo yuru we ke, yo goni kuntana ko miswa, yo goni kuntana ko bange ni gira ɲa, yo goni kuntana ko gundo di. Tayyib. Yere, sahaba ngali kebe, a ga gemme sunna ma, mana sunna boda ban tengere ko tafsiri o ga ro hadisun kamma. A ga ɲa ke ɲa tafsiri ke, an ga tafsir ne bar moxo suma ko tafsir ne bar moxo tana. Lakin nususu laban ton, xotti laban ton ga kebe kamma, nabi ɲimme ɲimme ga kebe de sallallahu alaihi wasallam. A ga jofori. An fam. Ado a ga da fumbe tiga nan tangana de ba sirin ɲa. Ken ni almami nanti amin, almami fallanko nanti amin, a falle. Seda kuni ngono nga xa, nanti sabe ni ɲogoni, ken dingira lato ɲani, i toronga, amina, a ga ko. An famu ke liga nani misiren ci, no kulata an toronga, misiren cuga, amina, ko mo do me magana, buru, hore, magana, ɲama kulata. Ken ŋa na sanga beli na cene ti ken ŋa, na tan mina, annabi mini ma, amina ko no, sabe ni ɲa ko nga falle. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Xanu daro. Aywa, marhaba. Daro ma wari. Daro. Ah, xabante. Xani me xarale. Awa, ni me xalas. Alhamdulillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Thumma taqra'u suratan. Ken palle, mana al-Fatiha ke falle. Anna sura xara min tiwal al-mufassal. Ana famu? Gelli mufassal nin po gillunga. Mufassal nin po gillunga. Yo. Tiwal al-mufassal, ana wutu Suratul Hujurat ya. Suratul Hujurat, yanqana. Ini kunya, parce que mufassal ni ko xabila ni pilliyani. Qisaru ni ngedi, kube ni depungani, yogo na tana Suratul Mursalat ya. Bon. Ken keta, bane sunu tumina na xempene minna, sefenge be nga ken ŋa tuwanu ulumul Qur'an no xonga. Lakin, Tiwal al-mufassal ni ku, wano ko ga bon maxa, a na wutu Suratul Hujurat ya, a na xenpe Suratu Abasa wa Tawalla. Abasa wa tawalla. Yo, bi mana, Al-Fatiha palle, an na sura bane xara baka kundi. Xa di faamu ba? Tayyib. Wa in kanat atwa, la ga na ni sura ke ga na ɲa kuma atwala min dhalika, ga n punke ŋa yimme. Fa hasan, a sire ɲa ni. Bi qadari taghlisi, xa ken do xa furte ŋa kuɲa de. Parce que an ga na daga tanga telle Suratu Nur xara, an quart d'heure xa bane to xa do kiye mbakke na. Ha, kiye mbakke ŋa ya. Ça dépend xa ga salle ɲoppon waxati be, an ga na daga misidu ɲogoni sura ko misidu. I na salle cigindini ya fane. Yo, wo sura gili, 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 xa. Yo, xa ga na ɲi xa ga salle ndugundini ma yille nga ɲana koy krene. Wa, an ga na tangoro no sura gili, gili, mo kuma. A, keme a yuga suru be ni xoni ma. Ke ngillo na bu. Wa tajharu bi qira'atiha, an na sura, na bange, ti xara, sura ke xara. Fa idha tammat as-suratu, sura ke ga na timme kabbartan na kabari, fi inhitatika ɲanxaye ŋa xati ŋa li ruku'i ruku'i ŋa. Yo, an ga na ɲanxana katti ruku'i ŋa, an na ti, Allahu akbar. Fatumakkinu yadayka. Yo, xa xay mani wari yere, ama kitte wuriye ko. A ken ti a tan na kabari. Mana an ga na duguta xaranŋe ŋa, an na kabari. Ay xo ga no sallen noxo ŋa, a ga da kabariyen ko, ama kitte regeye ko. Iyo. Xa kitte lege cunna hunke, ke ta ke, nda simma, awa, fo ani, ke ma hadaji sere na darsu gille yi mele bar xarande ma da ke sas. Kittu ku wurginden xa xadi, anta madhabe. Xa madhabe gumen noxo Maliki. An ga na, afwan, Malik, Muwatta, Muwatta yimme kitaabe be ga ra walla fi. Muwatta al-Imam Malik, kittu ku wurginden ŋa, anu fa mo ngana ni yan katu ko ŋa, an ga na gi wur ko ŋa, an ga sikki, anu fa mu, a ko gintala bante ŋa kuncuti. Ke kitaabe ti. Idan, madhabe gumu, madhabe ke battano, xa tuwaxu na ɲeŋe nanti, a fita ko nanti gana fofo ko, madhabe ke, yatini kebe danga, an madhabe gume Malik, nanti Malik ya rayi ni ke ɲano, donc fati ke. Malik haro ga giri, ke bismillah xibare be, Malik ke ŋara yi ni bismillah ke nan ko ŋi, har a'udhu billahi minash shaitanir rajim nan ko. Maliki a rayi ni ke ɲa. Xa Malikin ko ŋa rayi fati ke. Donc na maxa kolon ton den deberi, ɲaxamin den deberi, Malikin ko ŋa rayi do Maliki a rayi naxa. Iyo. A tanna kabari fi inhitati ka ɲanxaye ŋa li ruku'i ka to ruku'i. Fatumakkinu yadayka, nan ki tumpili maxa fagundi, min rukbatayka, kungun ka bon pilliya. An kittu ku filli, an ni maxa fogundi, maxa fogunden manne, an nan kittu ku filli taxandi, an kitte ke taxandi, an doro mun kusu taxandi, an kungo naxa. Ana maxa foge. Min rukbatayka, an kungun ka bon pilli. Wa tusawwi dhahrak, an nan palle ɲeronti. Yogoni ga na ɲi wuru kono, awa, an tini koy ga, bana, i meta nan jimi, xa, manga na ɲi melantani na. Yo, wa tusawwi dhahrak, ha? Yogoni xa tele ma karankare, yo, an ga na ken ken bara nan kitten den, man karankare na xani, ken ka ɲi me ɲan xana, man ko na. Yo. An nan palle kirime ke ɲoro, nda ko ngulla ga ta na jimi, an man palle ke ga ɲoro. Wala tarfa'u ra'sak, an ta ɲi me murgini kammu ŋa xa coppoti. Ha? Wala tuta'ti'hu. Wala tuta'ti'hu. An ta jimindina. Yo. Wa tujafi, an na latondinde. Bi dab'ayka, tanqulini ku filli. Ku kundu. An nan qulini ku filli latondi an jambayka bakkanka maxi molo do dugante. An ni ɲa kundu folmane. Mana i na bogu me ku. Ma kundum pe ba. Wa ta'taqidu al-khudu'a bidhalik. An na duma xayan xaye ɲaŋan ni en tafu an condo menga. Bidhalika ti ken golle. Ana du ko inta xufe. Duma xayan xaye ɲani Allah da subhanahu wa ta'ala. Bi ruku'ika, tanŋur ko ŋeke, wa sujudika, a da sujudi yeke. Wala tad'u, an ta duwanga, في ركوع, kan ruku'un ŋa ke ti. هذا كلام صحيح. Ke sahih. Ruku'un ŋa na xo ŋa, duwan ŋa tay. Iya, parce que Allah faren ŋa sunna ŋa sallallahu alaihi wasallam, a sabati a ti, أما الركوع فعظموا فيه الرب. أما الركوع فعظموا فيه الرب. Ruku'un ŋa ke, xa ga na ɲi fo, fo kun ken na ɲa ta, Allah xoro he cefe ɲa. Ko ga ti, سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. Xa ma faamu? ولا تدعوا في ركوعك وقل إن شئت ذلك، ŋa na ti, سبحان ربي العظيم وبحمده. Yo, ke Allah ke, سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. وليس في ذلك توقيت قول. وليس, ma ɲa kuma, في ذلك, ken di, توقيت قول. Sefe happu. Sefe happu ko ŋa nta ken di. A fo ro ga de sikko ya. Xa komo nanti a xenpen ke ɲa ba. La. La, la. Ke ɲa na ti, ولا حد, xenpa xa nta, في اللبس, wucciyen ŋa. Fini filli yani. Ga na li ŋa nda na ko kame ta yimme. An jiminte kan na jimanna سبحان ربي العظيم وبحمده ke ko kame ta yimme. Mana happunto no sariya ŋo ga ton ta puti a xenpen ke ɲa ti. Waxati happu xa nta na li ŋa na lay ko tabane, a na dala simmene, a na dala simmene, a na ila ko ta. Mana wucce ke be an ga ko ngulla ga nay. Happunto no sariya ŋa ga tini ke ŋa na dangi ta wurko ŋa ke bono. Xa da faamu? Naam. Voilà. Ke ɲa na ga ti ولا حد, xenpa kutunto xa nta no ŋa, في اللبس, wuccuyen di. Yo, wuccuye ndi. Ba, yani, ga ti, وليس في ذلك توقيت قول. Tawqit, a wure ra ɲaana, jaate, koy gel ko moxo kebe. C'est-à-dire, sefe jaate ntono ŋa sariya ga da kutu nan tan na ya ko. Ko سبحان ربي العظيم ke nan tan ko mo, 20 ma 30 gel kebe ko sikko sikko ke, ke na a fo. Wa ara a wure ra ɲaana xa xadi, وليس في ذلك توقيت قول, sefe durantano ŋa nan ti mangande ke ɲa ko. سبحان ربي العظيم ke, sunna ɲaana sabati nan ti faran jabar صلى الله عليه وسلم, faran ɲaana gonni. Xa ila ŋa na ti xa, سبوح قدوس رب الملائكة والروح, a xa sere. سبوح قدوس. Mana sere be ga na ɲi, duwawu ni be ni faran ga ɲi ko ŋa wur ko ŋa yi ga bonya, xa ga na kitabe mutu Albani ga dabari, Muhammad Nasiruddin Al-Albani ga dabari صفة صلاة النبي, faran calli moxo maxa kutonin cugay. Waxati ni a na ke dabari, waxati ni a ke dabari. Ken do koyya. Sere ga na, sere be ga na kun duwawu ni ga bontu su kanga. Salle yo walla itin سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Bon, am, on te tina wajaba nga toujours manganta, mangantiya, سبحان ربي العظيم وبحمده. Walla nanti mangandi su kaf me ni su koya, kunti wajaba. Ana bane be wuta, ana ken ko. Asle. Xa da faamu ba? Aywa, Allah ga na faamu. سبحان الله.